Lamun kolibun. Ada Amin. setangkup haru dalam rindu. Masih seperti dulu, tiap sudut menyapaku. Saat kita sering menghabiskan waktu, Ciri ciri khas Jogja ya, gudeg. Nih, makanan yang enak di Jogja ini, mantap sekali. di persimpangan langkahku terhenti. Halo, selamat sore guys, kita berada di Paintball Jupiter, Skadron 104, Yogyakarta. Sajian khas berselera, orang duduk bersila. Musisi jalan